Jotono no phung kaham. Tamoni bagwi hinkhe tini ang o counting method no tei ang kisa kok sana muchungkha. O belai nangmani chini dopha o, chini culture o, chini traditional culture o, o counting method wngkha buini counting method bai solya. Chwng jotono saiman tongo o counting method jotono jani ja Ishwar bai Kaitor bai gift rijakmani hai se. Chini mother tongue wngthung, counting method wngthung, jotono se everything all Kaitor rijakmani. Chwng aboni bagwi belai khe uansuk tai tongo. Counting method hwnkhe buini counting process ba je poddoti eba process ba je method, je system swnamjakmani, a systematically abo jotono jani ja language o abo thepajak. Chini vocal abo chini sound, chini bebakno je khorang rangini abo bebakno jani ja kok bai abo jani ja traditional bai miliwi rijak se. Je wanjwi rokni bisingo romdi Bengali sound ba tone eba borokni bisingo je thepajak counting je lekhamung process rok abo juda. Borok ekta, duita, tinta, ek hwnkhe prothom borok twi phio puila o. Ta hwnkhe abo to noun se kaisa, hwnkhe abo borok ekta, duita, tinta, jemon romdi 1 taka, 2 taka, 3 taka abo hai. Chini bisingo bo sa, nwi, tham, brwi, ba, dok, sini, char, chuku, chi tongo. A bisingo tongmani bisingo no chwng khai khoksa, khoknwi, o khok hwnkhe abo noun. Adjective jeta chwng adjective jeta dos gun bujukmani abo sob uklogo thango. Hwnkhe 1 taka, 2 taka, 3 taka, 4 taka hwnmani abo khoksa, khoknwi, khoktham. Botol sa, botol hwnkhe kaisa noun, sa hwnkhe abo uklok thango. Botol nwi, botol tham rok hwnwi. Deksa, deknwi, dektham. Kini chwng abono chwng counting jokhon method phaikha hwnkhe chwng a deksa hwnmani abo, deknwi hwnmani abo khe a noun, a je noun rijak abo kintu bwskang phaio. Jetoniki figure wngya khe ba sound system ni je counting a adjective je chongmani, abo hwnkhe adjective jeta chongmani, adjective dos gun je bujukmani je counting, abo khe kisa uklogo thango. Abo chini system o abo khe tongo. Aboni bagwi chwng buino, buini Bengali rokni jerokom chwng romma hai khe chwng borok bai hai khe thangmani chaya. Tamoni bagwi hwnkhe borokni bising kaisa system tongo Bengali ni, jemon ek, dui, tin, char, abo joto single bumung hai. Chini bisingo sa, nwi, tham, brwi, ba, dok, sini, char, chuku, chi. Chi mane kaisa chi, mane chi, hachi, mane chi, mane point, kaisa point no bujugo, kaisa phuta hai se. Abo kisa doubling chini dialect wngya khe ba doubling ba chini vocal o kaisa abo kwnwi hai phano kwlai thung ba 1 by 0. Haiphano abo kwnwi no abo combine wngwi kaisa compounding wngwi kaisa short kaisa bung thangkha. Abono chwng noun bo hino adjective bo hwnmano. Sa, nwi, tham, brwi, bok, a dok rok. Abo ekdigi noun hai bungo, abo kaisa noun hai bungo, adjective bai kaisa bumung phano abo dos gun gwnang abo kaisa single. Hwnkhe wansarok bising chwng nugo, wanjwirokni counting Banglani je lekhamung je borok bisingo chwng bo bai khe gonit khai ba count khlai, chwng abo sai mankha. Jemon 11, 12, 13, 14, 15, abo kaisa noun hai wng thangkha bongno bo. Abo adjective gwnang, dos gun gwnang, hai phano borok kaisa noun system tangwi borok noun system ma khai khe, hwnkhe borok jate easily chwng conception khlai mani bagwi, idea chwng, idea orjon khai bagwi ba ai khaina bagwi, borok shortly chwng abono conception no twi mana bagwi, datino chwng buji mana bagwi, understand khlai mana bagwi, ba shortly chwng abono uansukna nango. Aboni bagwi borok aboni bagwi no borok 11, 11, 12, ek ni kunu shobdo kwrwi, eke, dui, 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 duie, tine, ek dui, tin dui, char dui abo haiya. Borok kaisa bung phari khika. 11, 12, 12 khe chwng robibar, dui, robibar, sombar, bud, a ba no thepma hai wngkha borok. 12, 13, 14, 14 khailiya, 14 khaikha. 15, 15, 16, 16 khailiya. Borok kaisa bung jotono janja jaja, each and every name, borok kaisa nam record khlaikha, bung record khlaikha. Abo borok jate daktino conception jate understanding phaina bagwi wanjwirok bisingo Bengali bo borok khub develop no khaikha. Motamoti chini bising khe sa, nwi, tham, brwi, ba, dok, sini, char, chuku, chi, abo bo motamoti kam no khaikha. Phiya acha single name hai jokhon 11, 12 hor khe chwng aphuru khe tam khai chisa, chini khaikha. Jak tam khaisana abo to khlai sipaikha hwnkhe chisa, chi bai kunu connection se kwrwi, kunu communication se kwrwi. Bo English o bo naidi, 11, 12, o yang 10 bai kunu somporko kwrwi, kunu communication, 10 1, 10 2, 10 3, 10 4 bo hiya. Borok kaisa bumung hai khe phar khe, jemon 11, 12, kisa khe 2 thepo 13, 13 thepo khe 14, 15, 16, 20 thepo khe aphuru chi bai ba 10, chi bai chi othoba wngya khe 10 ba abo khe 10, 10 ek, 10 dui bo phariya. Chini khe tamo khaikha, chini bisingo chini raida o khe tamo khlaikha, kisa solya hinkha abo thik no, haiphano kisa kothin tukma hinkha, jemon chisa, chinwi, chitham, chi bai chitham, 10 tin, 10 ek, kaisa exact kaisa bumung kwrwi ta, exact noun kaisa form khlaijak kwrwi. Kaisa noun ba form khaijak kwrwi chini counting o kisa jamila wng thangkha. Chisa, chinwi, chitham. Tobo chwng gonito lekha lekha kisa mukhosto phaima bagwi abo kisa muitu mano. Phiya ayang kwbango jephuru chwng 1 lakh, 2 lakh, 1,10,302 hwnphuru hwnkhe, 1,10,312 hwnphuru khe, 13, 14 hwnphuru khe chwng kisa problem wng thango. Tangwi counting nangwi thango. Counting by counting o chini counting je adjective by adjective jeta dus gun khaijak je counting system tongo. Abo bai bo nangwi tongkhai bumung kwrwi, bumung bwthai kwrwini bagwi chwng problem wng thango. Wansarok bisingo tongo borok 1203 rok mani borok. Ba abo hai ta. Hwnkhe chini bisingo kisa counting abo nangwi thango bagwi chwng kisa problem face wngo. Abono kaisa, hwnkhe abo baino chwng chini bisingo jemon kholpe, abo kholpe khe kaham wngkha agi chini je Bible sinai rok chini research khai borok kaham khe tikhlaikha kholpe, kholpe brwi mane 24 sai mano chwng, abo bumung kaisa pharikha borok kholpe hwnkhe no 20. Abono tamo khe nuichi khlai khika, hwnkhe nui bai chi no, abo nuichi no tamni nui bai chi, mane 2 bai 10 no tam hin, abo multiply khe hwnkhe, 2 bai 10 no multiply khe hwnkhe 10 duguni 20 wngo abo hai se. Hwnkhe abo tamo khe 2 bai 10 no khe khe, tamo khe abo point zero no thik no, tei khe 20 hwnwi bujukna thang tini o, abono nuichi ni khai khika. Mane 10, 10, tamno nuichi hwnkhe dui dos, dui dos. Kini exact kini kaisa one, kaisa noun ba name. Ati bumung kunu aro pharjak kwrwi ta. English bai bo 10, English bai bo two ten hiya. Chwng khe nuichi pharikha. Bangla bai bo hiya abo hai je 10 dui hini hini borok hiya. Dui dos bo hiya borok. Chwng khe nuichi rok pharikha. Abono kholpe hini kaisa rimani abo khupchajakha. Hwnkhe abo hai khe ang khe rina muchungmani, jemon kholpe, kholnwi, kholnwi, kholnai phano ribangkha bumung kaisa pharwi. Hwnkhe kholthai, kholthai, kholbru, kholbai, kholbai khe 50, chwng abo khe phari mano. Borok English bai khe 50 se kha, aro five bai kuno somporkhe aro 50 si thepa se borok. Aro o 10 no T thepa khe borok apting phano khaikha na to 50 khaikha. Borok five ten ya. Hwnkhe chwng aro chini sobdo tubun se bachi rok hinwi thepa rikha chwng. Asole chwng a chino mang tutwi chwng khaikha. Hwnkhe chini raida o tong phano chwng a kotok gwlak khe problem chwng o face wng thango. Hwnkhe kholbai, kholbru, kholbru hwnkhe chwng ko brwi chino khaimano kholbai, hwnkhe 50, kholdo, kholni, kholsini hinani hwnkhe chwng kholni thepwi mano. Short, short name chwng amo rwi mano. Kholni, kholsa, kholku, kholchuku hinani hwnkhe aswk kolokma belai. Kholku, hwnkhe rasa. Tabuk sani bepar bo, tabuk chini problem je boi sina bo, borok tamo khaikha sara. Sara hwnkhe sano chwng iko sano khe so ek, so dui. Mane sara hinkhe ta, sa hwnkhe to, ra hinkhe se, sorry, ra hwnkhe to so, hwnkhe sa hwnkhe to ek. Wanjwi kubui tamo khe 100, 200, 300, borok khai ek, dui hwno sosom bwskang tongo 1 taka, 2 taka twi phio. Hwnkhe borok sa a nui to tongnai no, hwnkhe sara, hwnkhe ra hwnkhe abo kaisa noun hai se wng thango. Ra, sai, aborok rwjak, abo joto noun se. Abo adjective ni quint o kisa khobjak tongphano borok noun se khobjago borok. 1000, abo kaisa 1000 unit khlaio. Jemon 1000 unit khlaio, wngkha 100 unit khlaio. Abo jekunu manwi phung mano abo 100 unit, 1000 unit, million unit, billion unit, aboni unit system se abo kaisa noun unit se khlaio. Bo unit o nwng khlainai, abo jemon abo hai ta. Hwnkhe thik abo hai abo kaisa noun se, jemon chwng chini borok rok se, agini borok chini chuchusong tam hin. Rasa se hin phai chwng, agini simi chwng khnai phio. Ra mane abo kaisa noun bwskang twi phaikhe chini to sob somoi noun tongo. Ra sa, ra nwi, ra tham, ra brwi, ra ba, ra chi, saiba, basai kokno hiya chwng. Chwng basai rok hiya tei. Saiba khe saiba. Bible bo swijak tongo saiba. 5000 borok, mane saiba borok no charikha hinwi chwng sai mankha. Hwnkhe saiba hwnma jaga chwng tang basai hwn tongo ulta. Ba mane 5000, tamno tam bujikha ba? 5000 means chwng buji mano, 5000 borok hwnkhe saiba khe chwng 5000 buji manya. Wanjwi kok bai 5000, chini kok khe saiba, chini kok khe na, chini kok hwnkhe jemon 5 taka, 5 taka, taka, taka 5 wng tongkha chwng khe. Chini khe taka 5 wng thung abo hai. Chini khe rang se puila phaio. Khoksa, khoknwi, khoktham. Abo chini khe rang se puila phaio, rangni bumung phano puila chwng twi phio, rangni je khoksa khoknwi mani. Hwnkhe aboni je noun khe jotono bwskang phainai, jemon, 5000, khok 5000, khok 5000 hwnwi belai nang. Khokba hwnphano abo single name se kwlaio. Single name no se khokba, abo rogo nwng khokdok, khokchi hinwi mano nwng kintu. Jokhon 5000 bini hajar tongo, hajar no bujuknai kaisa queen name tongo, ar kaisa noun tongo. A noun no nwng ma hang nagnai. Khok bai noun no ma thepai gwnai. Khok rasa, khok saiba ma hwnai. Abo noun bai noun ma thepanai, noun bai noun thepai se, tei baki a unit, tei baki counting method je tongmani, lekhamung abo uklogo thanai. Abo khe adjective dos gun bujukmani, abo uklogo thango. Abono khok raba, khok saiba, khok saiba. Hwnkhe khok basaiya, khok basai abo wngya. Khokba hwnkhe abo single no se. Jon 5 taka, 10 taka, khokba abo thik tongo, yang noun bwskang tongo, khok tongo. Khokba, khokdok, khokchi, khokchi jora saimano nwng. Ayango khokchi jora saimannai, ekhe 19 jora saimano nwng. Jemon, ingko 19 jora phano saimano nwng tabuk, tabuk to, sa noi tham bwrwi ba dok sini char chuku chi chi sa chini khai khe abo tei, abo to tei sepeng mali abo to tong sutung. Tobo chi chuku jora twi phano nwng khai manai khok chi chuku. Aswk jora le chwng buji mano dakti tan bagwi hwnkhe chini bwkhao bujinani belai no tugo tobkha aswk jora khe chwng rw mansini jehetu loying phaikha ba. Khok chi chuku jora phano. Hwnkhe khok nui chi hwnkhe o khok nui chi yang chi chuku tongo chi chi mang thepa bagwi nui chi bo thepao hwnkhe chini o counting o phuru chwng jephuru lekhao chwng jephuru gonio aphuru khe chwng belai khe tekto mannai karon bwkhao bobo narwknai bwkhao narwk maya. Chini conception abo chwng kwmajagwi thango tang hwnkhe chwng abo counting counting nangwi thangkhe bolna bolsangwi thango. Abono chwng abono tam khainai khol bai phano khaikha, khe ba, tai to kuno khainai lama to kwrwi, khok, tabuk khe kholpe, khok kholpe, khok kholpe, khol to abo kaisa noun hai wng thangkha, hwnkhe khok kholpe. Khok kholpe, khok kholdok, khok kholchu, khok kholcha, khok kholku, hwnkhe no khok khol, khok khol khai mantha chwng abono. Hwnkhe tabuk, emni khe to abo kaisa nuichi, brwichi, bachi, dokchi, chwng abo khai khe to chao. Kintu aborok, aborok jodi khaibo, ayang o counting, kwbang kwbang counting khe chwng problem thango. Jemon, khok 21, hwnkhe khokchi, khok nuichi sa, khok nuichi sa khai nuichi bo tongo, sa bo tongo, abo counting, counting sira counting ni bumung simi tong sio. Aro kuno bumung noun ni kuno form khlaijakya ni bagwi chwng pogwi thango abo, abo romwi maya. Khok nui bo tongo, chi bo tongo, sa bo tongo, abo koita se counting ni method dakha. Counting ni je, jeta naki, counting ni number, a numeral no aswk khe dakha. A numeral kwbangma dajak tong bagwi chwng bumung kwrwini bagwi chwng chini counting method chwng problem wngwi thango. Aboni kaisa jotono se problem chini stand wngo. Kok khe tak bahai wngnai hwnkha hwnkhe chwng abono je, tabuk romsidi chwng abono kholpesa, kholpenwi, khok kholpesa, kholpesa hwnkhe chwng abo buji mano abo kaisa, kholpesa hwnkhe 21, kholpenwi hwnkhe 22, hwnkhe abo khok to sosoni chwng dana nangya bwla, jephuru nang aphuru danai ta, hwnkhe kholpesa, kholpe, hwnkhe kholpe hwnkhe 20 ma hwnkhe ta, hwnkhe 21 kholpesa, hwnkhe tabuk kholpe le kaisa choice kon mankha tabuk kholthai, kholthaisa, kholthai bwrwi, kholthai ba. Kisa noun hai kisa kisa tola tongo, abo bai chwng datini bujile manan hai kha khaio, kha kao ta. Hwnkhe abo hai rok, hwnkhe abo kaisa chini problem solve khaima khe belai chao, jara abo hai swi tongnai rok uansuk kha khe belai hambai. Nakardi kintu tamo khe ba satai kwlaima masa jotono sana odhikar tongo bagwi. Karon chini counting method kisa problem, abo kaisa controversy choli tongo bagwi se. Hingkai rasano chwng sa rok khaima rok aborok kisa problem tongo. Rasa abo chini noun sosong bwskang tongnai, chini traditional culture abo agini swnamjak. Chwng buibi solya, chini bwskango chwng, chini bwskang aguna khai, bwskang chwng proceed on khlainai khai kisa chwng problem solve khai nangnai. Tamoni bagwi chwng sadek, nwidek, thamdek, aboni hiya chwng. Deksa, dek bumungrok se, botolsa, botolnwi, lepsa, lepnwi, salep, nwilep, thamlep, chwng aboni hiya. Lepsa, lepnwi, chwng noun se bwskang tuo. Chini traditional, Kokborok traditional chini culture. Culture emon chini society o swnamjak, abono chwng ulta khlai maya. Abono rasa hwnmani abo sara, sara ulta wng thango. Tabuk 101 khainani problem wngjagwi mano bui. Chini bo khok 101. Rasa sa, rasa tei sa hwnna kunu bepar ya. Rasa sa hwnmani abo sa sa hwnwi chini 11 hwnwi kwrwi. Nwng sasa nwnwi thebo phano a nwnwi no chwng bais ya bwle, a bais ni alada chini bumung tongo. Aboni kunu problem wngya. Rasa sa hwnba tamba. Chwng buji painai chwng, chwng buji kheno paikha ta, bui bujinai ta. Rasa 100 sa, rasa sa rang tubudi 101 rang tubudi chwng, rasa nwi rang tubudi 102 rang tubudi chwng automatic chwng buji painai. Rasa chi rang tubudi 110 rang tubudi chwng sanai. Saisa, saisa sa, 1001 chwng dathini buji manai, kunu bepar ya. Saisa sa rang tubudi, saisa, sainwi ni rang tubudi, saiba ba mane tamba, saiba tei ba. 10,000, 5,005 taka rang tubudi. Chwng buji mana bo chwng to buji mamole. Chwng jephuru soro soria bujina se chwng bwswk bosor ma tong. Easily chwng buji paio, ulo khe chwng swrwng paio. Hingkhe aborok tabuk rasa sama chini thani kunu bepar wngya wngnai ta. Chwng puila kothin hainai kintu aswk kutuk ya. Abo teibo kwlai. Chwng ABCD rok haino phatsa manba. Counting method o chwng wanjwi rokni chwng swrwng phaino ek dui rok chwng khe kosto khe swrwng phaiya diba. Hingkhe nwngle kosto swnaya hingkhe tekto soya hingkhe bai khe swrwngnai ba. Hingkhe chini borokni bagwi tekto soya nango. Jemon Chinese ni rok script rok belai khe kuthuk. Haiphano borok swrwng kha abono. Easy wng thangbai khe bwle. Bono brain o teibo abo kaham khe hapkha buini slai. Hingkhe jeswk kutuk aswk swrwng mano. Tangkhe chini Kokborokni counting method kisa problem ba abo kisa controversy choli tongo. Aboni chini counting method no chwng teisa problem solve khai nangnai. Abono tangkhe counting method o chwng noun no tongna nangnai bwskango, erpor aboni ulo se counting ni jeta number abo uklok thana hingkhe. Tabukni existing je counting method hingkhe belai khe counting bai number bai number belai khe daljagwi tongo bagwi. Kunu bumung exact kaisa noun system kwrwini bagwi abo belai khe problem face wng tongkha. Abo thinangni bagwi, ulni bagwi, future ni bagwi problem wngwi mano. Abo chini next generation chwrai rok bai khe swrwngnai kaisa problem mano. Abo kaisa. Tei kaisa khe chini script. Kokborok script twi bang khe sana muchungo. Abo belai kheno chini bagwi nango. Karon chini identity Kokborok script age tongmani bwtwi kwma pheno thangkhana. Abono kwbangma borok rok rikha, ang bo rikha. Hingkhe abo belai khe uansuk thai tongo. Haiphano ang uansuk kha, chini Kokborok script no chwng bahai khe, chini o horop no chwng bahai khe tisanai hinwi ang problem. Ang jora jora imang bo nukha bahai rok. Kwbangma din bo thangkha, sal bo thangkha abo hai. Ang 1994 o uansukha, uansukha Kokborok script swina nangnai hinwi, uansugwi ma swikha. Kwbangmano swikha, kwbangmano boi swikha, kwbangmano script swikha, kini kwbangma script no ang khibi rikha. Pointing, point khaijaknai phuta phuta system rok poder pod khainai kha. Haiphano niji niji khainai kha, haiphano aborok bebak no ang aswk subida wngjakliya. Hingkhe chwng bai khe shorthand khe chwng bai khe dati dati swimanai. Karon English to eto develop wng thangkha, hingkhe civilized wng thangkha, shortly borok develop wng thangkha, hingkhe tabuk chwng Kokborok script bai chwng complete chwng khaina thangkhe chwng onek ulo wng thanai. Onek borok rok thani problem face wngwi mano, hingkhe uansugwi ang abono size bo naithok rikha, drawing system khlaikha, naithogwi chwng shortly naithokbo naiwi script to bwkha hapnani hingkhe. Hingkhe shortly abo bai khe swinai khainai abono tei ang swina chengkha, swiwi mankha. Hingkhe aboni counting, sorry, script no tei ang sound system bini wngkha manarkha, jehetu chini vowel, consonant, abo system to tongna nango, abo kwrwi khe to sound system ongkhor phai ang thanai chini letter ni. Hingkhe alphabet, abo bebak no ang motamoti bumung rwi pai baikha. Hingkhe aboni bagwi no ang tamo khaikha hingkhe chini A B C D no bo wanjwi kok bai Bengali script bai borok tamo khe sound system ko, kho, go, go borok khai khibaikha. G no khe go khaikha, P no khe P no, P no, bo English khe P hingkha, bo khe po hingkha, aswk phelai. Borok English khe K hingkha, ka, ke. Borok khe ko hwnkha, aswk phelaio. Hwnkhe borok English khe D khaikha, E khaikha, DE khaikha, borok khe do khaikha. Hwnkhe joto borok ko, kho, go, gw, mo khaimani, abo joto ko, o, kho, go, mo, po, o, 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 vowel naikhika. Aswk khe borok vowel, vowel hwnkhe chini kok bai khe kwthai hino, aro kwthai khopjak. Hwnkhe bong bisingo vowel khopjak khlai borok ko, kho, go, gw, mo, abtwi khe borok o, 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 o vowel nakha. Hamani borok o vowel no khobwi borok tei kisa o, jon ko, ko hwnkhe borok aro kaisa tei khe extra borok vowel thepaliya. O, o bai, hwnkhe po bai po, hwnkhe po po wngo, kho bai kho, hwnkhe kho kho wngo, go bai go, gw go wngo. Jora jora khe bono problem kisa face wngo, go go, po po, mo mo wngo, Bangla script jete sound system tikhlaimani. Direct no borok vowel aro daikhika. Ko ko, mo mo, bo bo, aro jehetu o vowel gwnang. Aro jodi akar khe hwnkhe pa pa wng thanai ta, pa pa, ga ga wng thanai. Hwnkhe pi pi rok wng thanai, I bai rikha hwnkhe borok obo hai. Tamo khai rosika bai rikha hwnkhe. Hwnkhe borok khe vowel gwnang, abo khe tei kaisa manwi ma thepo, jemon, P thepani khe rosika ba ma thepo, kintu jokhon po po khainai khe, ko ko khainai khe aro kono akar rosika ni kono, aro proshno no kaya, question kaya, pura thepaya. Abo direct no aro vowel ba kwthai aro thepajak tongo, khorang already rijak hai. Haiphano bong bisingo abo chama hai bungo tam tam jora jora khe kisa tama hai wngo. Ja kok kwrwi abo to kaham no wngwi thangkha tamo khaisinai ba. Tabuk bong bisingo o, o, o wngkha, kini ani research o kabo hai wngo, ani discover ba, ani discover ba ani uansukmani ani personal point of view o khai, ani personal vision, ani personal views hwnkhe obo hai ang kisa share khaina, ani nakardi, ani personal views hwnkhe obo hai se je, chini borok rok hwnkhe agi chwng dangai ba dangai pharok chwng achaimani rok no ang uansuk hoka. Jemon romsidi chwng Adam ni kaisa o Bible o chwng nukha, borok bo chwng khibna kwrwi. Ai digi uansuk naiman bo Adam agi borok puila dangai pha achaini bwrwng Adam hino. Adam, Adi Adam, Adam hwnkhe a uansuk hoka, kintu a bwswk jati saimaya, tophano a uansuk hoka. Hamar a chini script bo, buini script jeswk mano swkang phang thwng, ulo phang thwng, chini bo tongo. Hwnkhe chini no bo bisrwng thwng hwnwi ang uansuk kha. Hwnkhe ang ta uansuk kha, khorang kaisa mana kha, bo khorang kha ani khunju tongo, hwnkhe ani bukhuk tongo. Hwnkhe bukhuk bai khunju abo swk chalya, khorang abo automatic khwnanai. Hwnkhe ang aphuru khaino, ang abono a je tune, a je tune ba script no ang jokhon swnamna thang hwnkhe ang ta uansuknai, a khua kha hwnkhe khorang phaio, a khai kha hwnkhe. O a no ang nakha, wanjwi rok kok bai khe borok o nakha. Ang khe a se na bwla, a se puila bwla. A nakha ang, a nakha hwnkhe a khorang bai, a khorang no ang concept se khlaikha, concept khlaikha ani khunju ang ano receive khlaikha. A no nakha hwnkhe aphuru kheno ang o khibiwi, o khibi a no nakha, a nakha hwnkhe ang tamo khaikha, jehetu script already international jehetu English tongo, abono buibo follow khaikha, abo sara bo choliya hwnkhe. Aboni bagwi no a script no, a script ni je sound system, ba a je script ni sound system K B khaimani aborok ma khibiliya ang, ma nakha. Hwnkhe abono ang tamo khaikha, A ni thikino uchcharon khaikha jehetu prothom letter tongo ba, abono je swirem tongo ba, ang abono ma nakha hwnkhe ya, a, ba, ang waisano ya, ba, da, ye, ga, ha, yi, ja, ka, ala, ama, ana, yo, pa, ara, asa, ta, yu, yu, aya, sa, kha, pha, tha, anga. Jotono a, a nakha hwnkhe. Ya, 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 ya hwnba ya a. Ba, iko ba tongo, a tongo. Ya ba, haiphano abono ang joto jaga vowel riya bono, vowel khobya. Wanjwi rokni Bengali je script ni je sound system borok vowel kha ang khobya. A vowel hino alada tongnai ba kwthai alada tongnai. Ya, ba, da, ye, ga. Pasta pasta khe nakha ang abono. Ya, ba, da, ye, ga. Jephuru chwng chwrairokno phwrwngna thangphuru bo chwng phwrwngwi mano. Ya, ya, ba, ba, da, da, ye, ye, ga, ga. Hintogo, kaham kheno. Chwng English rok swrwngna phuru, chwng chwrai phuru English rok jokhon swrwngo, chwng belai kheno tekto kheno ma swrwngna belai. Hwnkhe tabuk chwng shortly chwng swrwng thangkhe chwng tekto kisala khai nangnai. Ya, ya, hwnkhe phacharo mani chwng ya bono hwnkha, khorang bo alada kwrwikha, ba hwnkhe B no hwno, da hwnkhe no D no hwno chwng sai mano. D no hwno. Hwnkhe ya, ba, da, ye, ye hwnkhe E no chwng hwno. Sadharanto chwng E no hwno, ye, ye, ga hwnkhe G no hwno. Borok khe go hwno, wanjwi kok bai khe. Ga, hwnkhe ya, ba, da, ye, ga. Ha, yi, ha hwnkhe ho no hwno, ha, yi, I no hwno, yi, Abo to vowel rijak bwle, i to vowel gwnang abo. I, ha, i, ja, je no, ja, ka, ke no, ka, ala. Ala khe, hwnkhe L no hwnkha ang, a no thepai ma thepai bwla. Ala, ama, ama wngkha iko, wanjwi khe, ommo, ummo, bwswk khe borok le, bwswk long bwrwi sound, abono se swrwng kika. Hwnkhe tak se hwnkhe ama hwnkha, ama hwnkhe chwng sa ama phano hwnkha ta. Ama, ana, ana hwnkhe khe N no hwno chwng. Ama, ana, yo, pa, yo hwnkhe iko U no hwno. Pa, P rok no hwno. Phatsa rom khibo. Yo, pa, ara, ara hwnkhe iko R no hwno. Yo, pa, ara, phatsa. Borok ontostoro, ontostoro kolok khe khaio. Belai kuthuk, abono swrwngkha. Dainton no ana khai khe ang to. Ha, borok khe dainton, N ni sobdo se phai ko, dain, dainton no se. Belai kuthuk, aswk kuthuk khorang no se borok N sobdo no tubui borok phwrwngkha. Hwnkhe ana, ama, ana, yopa, ara. Asa hwnkhe S no hwno, asa. Borok khe modi no, modi no se ma phwrwngo. Modi no so. Dainto no so. Dainto no se wngna tongmani ba dainto so. Dainto so. Bwswk dainton se ma thepa ground hari. Ar N se thango bo hwnkhe. So thepano se N thango. Hen borok abono naiphikha. Hwnkhe asa, S. Nini to S, S sobdo tona se dwla. Asa, ta, U, yo, aya. Aya hwnkhe Y no hwno, aya. Ha, U, au U no tongna bo to vowel ba, nwng au khorang khimiya. Cha, kha, pha, tha, anga. Cha, cha hwnkhe abo cho no, cho, CH no hwno. Kha, KH no kho, kha, tha, TH no tha. Anga, NG, borok khe NG no tamo khe wanjwi kok bai khe Bengali hwnkhe, Bengali side o khe tamo khe borok khai, borok Bengali ni je tone bai bo khe onoskar, ononkar, ononkar hai ta onoskar, onoskar. Balai khe ono abo bai kunu onkar bai kunu sobdo phaiya nari, kunu relation se kwrwi. Hen bono tone borok ni culture o tongo bagwi borok khimale borok just ma khaikha. Onoskar, anga. Ang phatsa anga khaikha, anga hwnkhe phatsa phai hin tongo, wng tongo aro kaisa sobdo. Hwnkhe bai thepakha, hwnkhe ya, ba, da, ye, ga, ha, yi, ja, ka, ala, ama, ana, yo, pa, ara, asa, ta, yu, yi, aya, cha, kha, pha, tha, anga pai thangkha. 25 letters bai ses complete pai thangkha. Ha. Hwnkhe abo khai letter ba swirem hwno chini kok bai. Hwnkhe tabuk chwng consonant chini vowel aboni bisingo tongo. Vowel chwng soita manakha. A, E, I, O, U, W joto mano. Chini khe tone. Chini twng, chini tone ba twng, chini teksa juda. Chini khorang, chini vocal. Chini traditional vocal, vocal hwnkhe vocabulary. Vocabulary ni je sobdokosh, abo chini bisingo kisa juda abo. Ano vocabulary system ni chwng tei kisa chini culture, chini tradition abo thepajak tong bai chwng khimaya. Abo bai chwng chini vocal teksa juda tongo. Abo baino chini W rok manakha chwng, hwnkhe abono aya, aya, hwnkhe A no, A E, aye, aye, aya, aye, ayi, ayo, ayu, ayu ma hwno. Chini bisingo bo hai ta. Borok bising khai wanjwi kok bai khe tamo khe Bangla o khai borok akar, rosikar, didikar, rosukar hinwi borok ma hwnlaikha. Ro, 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 ro. Akar simi ka, a simi thepakha. Rosikar, ro bai thaka, bokho ro rok twi phikha. Rosikar, aro osikar hwnna tongmani, ba sikar hwnna tongmani kini, rosikar, ro se ma thepa borok. Abono sikar khaiya. Rosikar, dirgikar, dirgi hwnkhe dirgikar khaikha borok. Jehetu borok dirgi kaisa tongo, bagwi bo dirgikar khaikha abo mili bwla. Aro khai. Hwnkhe abo hai khe rosukar, ro bai khaikha. Rosu, rosu, rosu hwnwi borok twi phikha. Ha. Hwnkhe chini bwkhai, chini bwkhai, chini bisingo aswk khai nangya. Chini khe aya, ai, jehetu a ni puila ni chwng twi khorang tubumani aboni chwng twi phikha. Aya, ai, aye, ayu, ayu, abo khe chwng khaikha. He, aboni A E I O W, abo chini soita, chini vowel ba kwthai tongo. Aboni bisingo hwnkhe tei consonant, consonant khe sarithai. Abo sarithai chwng chini kok bai khe sarithai hwno. Abo tei sukrubna thangliya. Consonant chini tongo tei de, tei bad baki je letter chwng je lekhamani, abo lekhamani jago chwng je pronounce khlaimani je chwng wngko chwng porimani. Abono chwng wngko tei bad baki chini K, nini B, abo tei consonant chini alada tongo. 19 consonant chini tongo, ba sarithai tongo. Obo hai khe chwng abo bai consonant bai vowel no thepa kha hwnkhe abo kaisa word wngwi thango. Obo khe khaijak ta. Hwnkhe amo bai chini script o belai khe nango. Teibo chini script o tei bising bising kwbangma tongo swijaknai, aborok to kwbangma no ma swikha. Hwnkhe aborok salsa ang focus khainai ba tubunai publish khainai. Abo jora phaiyakho, abo swnamwi tongo, a process choli tongo, tamkhai tei kisa lenai kho, motamuti paibaikha, a boirok toirok bebak swibaikha, tophano publish khlai, government hoite record khlai, abono recognize khlaiwi, abono salsa twi phaikhe chini bororok easily, belai khe dakti dakti no chwng pori mannai, rakhogwi mannai, khukmariwi mannai, retewi mannai, swiwi mannai, aboni bagwi chwng bai chwng jokhon, chwng bai chwng kok banglaiwi, mane chwng outcome o twi phaikha hwnkhe chini sweet, chini dream, chini imang, chini naharmung dakti dakti chwng develop wng thanai. Kok banglaiwi abono khoroksa tei khoroksa jodi yak bai yak, khuk bai khuk salai swilaikha hwnkhe abo datino hamwi thanai, datino chawi bo thanai. Aboni joto takhuk tei bukhuk songrokno o hani chini dophani borokrokno jotono ang koyo, kobogo, koijao, nakarma sano, norok chaya chuya tongkha nakarjabadi, khairokjabadi tangkhai, chini borok bobo siya bobo siya khe sab swisinai. Amo baino salsa norok obono khwnawi, a boino jephuru mano, aphuru salsa se norok kubui kubuino track book khai khe phano ang abo chikon chikon khe phano abo saroknai, hwnkhe aphuru norok naiwi naidi, nai norok pori naidi, dakti norok easily norok swrwngwi mannai, norok wana nanglak, future thinango chwng obo hai khe twrwk twrwk tubunai. Tamo khe ang kisa uansukha, Roman script no jehetu Bible rok jara Christian society o jehetu Bible tikhlai khe publish khlai khe abo belai kaham. Hwnkhe abo belai kaham phano, abo belai kaham, hwnkhe Roman bai wng thangma bagwi chini bagwi belai kaham no wngjak kha. Tang khe Roman script bo chwng naima khe chao, tamni bagwi chwng abono khino muchungya. Hwnkhe tabuk chini wswngya hwnkha atumsa chini, chwng obono, chini Kokborok script bai khaikha hwnkhe joto borok to pori manglak. Twrwk twrwk porinai, porite porite chwng kisa develop wngnai lai thanai. Haiphano laiya, datino mannai. Shortly chwng datino rom pai khe chwng catch up khai mankhe chwng datino rom pai mannai. Aboni bai chini wanana kwrwi. Tamo khe chwng, ang uansukma khe chini identity as identity of Tipra, chini nation, chini dopha, chini community dati mana hwnkhe chwng uansugo ang, Kokborok hwnkhe grassroot level, mane primary level to class 5 jora twi chini Kokborok script bai just sini drop, recognize, just identity ni bagwi, rokhani bagwi, save khainani bagwi, 1 to ba nursery to class 5 jora twi chini Kokborok kaisa additional subject tongkhai chamani. Hwnkhe ulo rogo chwng for further action ni bagwi chwng ulo rogo uansuknai teibo abo progression, jehetu Kokborok to tabuk recognize wngwi class, master degree jora. Hwnkhe aphatsa chwng o script bai chwng abo thepana hwnkhe, tuknai kho, karon boi rok sinani belai khe tuknai, to khai to mannai. Tangkhai grassroot level to master degree level jora, university level jora hwnkhe chini Roman script bai kha hwnkhe chwng datino develop wng thanai. Hwnkhe abo hwnkhe chini Kokborok script soson additional subject tongkhai bo chao. Hwnkhe apatot additional subject tongkhai chao. Ulo rogo chwng tei develop, short develop, chwng short development wngwi thang hwnkhe, dakti dakti to progressive jodi wngwi thang hwnkhe, aphuru hwnkhe to chwng dakti dakti no chini Kokborok script no chwng chalo khlai mano. Hwnkhe tabuk chwng recognize chwng khai mano, chwng approve khlai mano, recommend khlai mano, propose twi mano, proposal, private circulation and proposal chwng propose twi mano for publishing the Kokborok script as identity of Tipra indigenous nation. Obo khe chwng twi mangrao apatot je grassroot level to class 5 jora twi chwng obono allow khai mano. Hwnkhe tai grassroot level to chwng master degree jora chini all subject hwnkhe Roman script kha khe hwnkhe chini borok dophani ba chini borok dopha simiya joto Tipra hani chini community no bo jodi no use khlai kha hwnkhe chini 17ta 18ta chini tribe tongo, borok bo easily obo pori mano, abo jotoni bagwi no chwng khula, abo jotoni bagwi no chini lama abo khulukjak, amo khe chini bada bikno chini kunu kwrwi, amo joto dopha chini bisingo je tongnai, belongs to 19 and 20 tribes je tongnai, nongno bo koyo, norok jotono accept khaima khaimano obo khub kaham, easily chwng obono twi, karon chwng English script no, Roman script no, Bangla script no, joto dopha, joto tribe no pori tong khai. Chini o Kokborok script no chwng dati dati khlaima khai chwng ulo master degree, master level jora chwng nangkhe ulo twlang thanai. Abo tabuk ya kho. Tabuk khai khe chwng phatsa romwi manglak. Aboni grassroot level to class 5 jora twi jodi khai kha hwnkhe. Tei Roman script no grassroot level to master degree jehetu chini recognize wngwi thangkha ba, a jora a Roman script bai ni khai kha hwnkhe chini borok rok dakti no develop wng thani, chini borok dakti no sai man thani, jehetu tabuk English ni jug wng thangkha. Tabuk joto Bengali medium rok se aswk kwrwi kha. Tabuk joto English medium wng thangkha. Kami kami, para para, kwrwng kwrwng jaga rogo private kwbangma khulbai kha. Government se tabuk English medium se allow khai tongo. Hwnkhe international language jehetu tongo, chwng dakti dakti develop bui baksa bataina hwnkhe, bui baksa sogwina le bwkhala muchungo, kintu nwng accept khlai khe bahaingnai. Aboni chini dopha, chini borok, chini joto community, chini joto chini dopha, wanjwi dopha phang twi norokbo accept khai nango. Chini joto dopha. Na jorom si tabuk chini wanjwi dopha rok bisingo borokbo Roman script no bisi ma pori borok. Tabuk Bengali medium theke English medium no se bisi jor rwo tabuk. Tangwi international chwng competition jug wng thangkha. A competition no bataina bagwi tabuk English medium no se borok rok rwkthar sio. Bangla medium kami kami kwrwi kha ble, Bangla medium school o kwrwi kha, kwma bai kha prai no. Hwnkhe amo bai chwng ta Bangla script no chwng tamo. Abono se ang reject khaiya. Bangla script no ang chwng abo bai develop wngkha, chwng abono khimna kwrwi. Hai bono abo boro additional subject tongkha bo tongthung kok kwrwi. Tabuk to additional subject se ma tang tlang sinai. Hwnkhe jehetu abo bai borok rok aswk interest kwrwi kha. Nini office, adalot, court, kachari bo Bangla medium bai aswk choli ble. Besibak joto jaga no nini office rogo joto English bai mang choli tongo. Nini file place khaina hoite record hoite bebak ni process bai khe profile khaina joto singko. Nini mobile hoite jug hoite joto kisu joto pura abo to Bangla kwrwi. Machinery jinis phang thung, technology system phang thung, nini jekono science phang thung, joto se English bai mang choli hwnkhe. Aboni tang English medium digini chwng ma khaisinai. Hwnkhe aboni chini English medium all subject chini Kokborok, chini Kokborok kokrok no abo Roman bai khai hwnkhe dakti sanai Roman script. Plus tei kisa Kokborok script khe chini minor class o, class 5 jora, minor class private school jora chwng abo motamoti primary school jora chwng abono tonma khe belai chao recognize, jehetu chini wngwi thangkha master degree jora, haiphano Kokborok script no khe chwng a jora tongkhe chao. Tangwi chini ma ni kok no, chini ama ni kok no chwng tangwi script no, script ni bagwi Kokborok chalok khainani bagwi chwng sabono sannai ba. Chini ma ni kok chwng no use khlainai, nwng khai khe khaijak kha aswk se, abo to Ishwar ni dan, Kaitor ni dan, ne, abo to Ishwar ni dan, a to chini porom pita ni dan, rwjakmani dan, abo to joto janja ja, jati joto dopha chinno to khlai, marking khlai, abo joto janja ja dan, Kaitor dan ni khamni. Amo bai chwng tai uanana kwrwi. Abo sabono chini script ni bagwi sabono sannai, sanjaknai sabo tong. Chwng abo Zindabad bo hwnaya, ready bo hwnna nangya, demand bai khaina nangya. Chwng abo movement bo khaina nangya, chwng automatic chalo khlai rimano, tam tongba abo. Chajak khe government haino recognize khaina, just government khe, government jehetu chwng government bai attachment tongo bagwi, borokni, borok bai chwng tongo bagwi, borok bo chwng bai tongo, chwng bo borok bai tongo, abo hai sile government. Government to nwng ang no government khlai rwo, chongwi rwo, chabai rwo, borok teisa naiphiro, absa sile. Abo bai se dabi khaina, hai khaina chwng movement bo khaina nangya. Ani point of view, ani personal view se abo ang share khlaio. Amani takhuk tei bukhuk song chini dophani borok rok ang koyo, norok nakarjabadi chaya sukya tongkhai ang kwbangma script tai horop no twi counting method rok no twi ang kisa kok ma sakha, ambai nang nakarma sanai ani kisisa kok lam samung o jaga no mwthakha, jotono khulumkha, jotono hambai.